Oke. Baen musikna, Pu. Gembala. Oh, i do, Aek Sibulbulon, Aek Sibulbulon. Wih, mantap deh. Ah, rampas. Rampas. Oke. Oke, tahan sudah, tahan. Biar sudah. Oke. Ikut sudah, satu sudah. Ya. Halo, selamat pagi Palito News. Kami berada di Samosir menuju jelajah peninggalan bersejarah ompung kita Raja Sonang. Untuk selanjutnya kita akan liput dan mencari tempat wisata Raja Sonang. Saksikan video kita hanya di Palito News sendiri. Olo, na burung. Na burung. Oh, marito. Nomor 10. Marito daun itu. Marna burung. Salah. Tahu aja lo benar. Malah kadingasan ini nih. Aku baru dua kurang. Oh, iya. Apa tak tang dos mas kan ni do. Kedua kurang ni. Si Sambu. Si Sambu. Si Sambu. Ini momen. Tugu Raja Sonang, boru Sitindaon. Oh. Makam. Ba, adong do horbo ni ompung i. Iya, parmahan do ompung. Lagi horbo aha muse. Tang jalan dah. Ai, si horbo i. On do biak kuburan da. Ari ndang adong ahana. Ndang adong merekna. Ah, ro lapatan niba. On do ahana te. Ni on do tambak ni ompung i bia. Ni on batu. Badu, badu, badu sigaretna ni. Kan? Ni on sigaretna. Di batu on. Itu kan? Oke, oke. Juga keluar asal udah. Oh, lo deh. Ale pung boru ni dokter i dia. Oh. Oke, marbaris ma, sama buat. Iba, isi ma marbaris sama tong. Ayo, iba, ibu itu pesan, oh. Manang nasi dulu. Iya. Marsek. Marsek ka, marsek kuda ma tong. Oke. Ayo. Boleh. Marganti pe hita na mambuat. Video do da. Ujung-ujung maju. Aha do kata-katamuna? Oh, i do. Abu Hudabing, hudabing pe non. Oke, udah. Action. Iya. Raja Manurung na manangkoki do lagi sanak. Ati Daud do, di jabu nang menta do marahan. Pas di Daud. Daud. Maksud tamat dia do. Alah, kan. Apa dia nama? Asa nang tapi liling na i, tapi i do ulala malas marahan. Ndang gabe tabu ate. Eta, atau parpudi ma hita. Olo, aha do lato. Marangkot hita. Hape bodo ma main acara. Tidak gede, wacun mulak gede. Iya do. Ada. Songon na ibaen di Bang Berti mantap i do. Iya. Ada kat saya sama naha gitu. Oh iya. Maju pra. Oke, mantap ini. Pak, ni Abang Berti, dak pas. Banding saya dah. Ah, iya, iya, itu pas dulu. Oke. Raja Sonang, Toga Gultom, Toga Samosir, Harianja, Toga Pakpahan, Toga Sitinjak. Oke, tiop hamu horbo ni ompung i. Iya, sa tamunan tu Pangaribuan da, horbo na i. Jantan do manang na boru-boru i. Ah, berarti ndang lamaranak kan nunun. Ah, jantan do. Horbo tunggal do. Oke, satu, dua. Oke. Boleh sepuh. Berarti alaponna do non dia on. Boi, coba hamu. Boi do, boi jama, ada ndang boi mulak. Oh, ndang boi si boi. Ndang boi mulak. Oke. Masuk tutu sama tu dia turun. Permisi tu, Pung. Pung. Pakai jus tak Pung. Marfoto jo hami do, Pung. Eh? Bunga. Buka sarung na i. Oke. Baen musik na i, Pung. Gembala. Oh, i do. Aek Sibulbulon. Aek Sibulbulon. Wih, mantap deh. Ah, pas. Pas. Iya, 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 oke. Oke, tahan sudah, tahan. Biar sudah. Oke. Ikut sudah, satu juga. Ya. Na kehormatan hulahula raja manurung dohot inang soripada. Oh, sapa ni? Dohot tulang raja sitindaon dohot inang soripada. Tempat panganan di? Ganti ni piring. Oh, inilah ada sapa peninggalan Ompung Raja Sonang ataupun duplikatnya. Mana sudah dirawat dong, Pak? Betul. Dang plong do on. So mapoti. Mual. Jadi belum melakukan lagi semua orang.